example, the southern slopes of the Himalayas are covered with thicker vegetation than the northern slopes due to the more availability of sunlight. Precipitation. India receives almost the entire rainfall by the advancing southwest monsoon, that is June to September, and retreating northeast monsoons. Then areas of heavy rainfall always have denser vegetation than other areas with lesser rainfall. For example, the southwest monsoon rains on the western slopes of the Western Ghats causes a heavy growth of tropical evergreen forest. On the other hand, the eastern slopes do not have any such forest. Then importance of forest is, forests play a major role in enhancing the quality of environment. Forests modify local climate, reduce soil erosion, regulate stream flow, provide raw material from industries, and livelihood for many communities. Okay, forests also offer panoramic or scenic view for recreation. Forests control wind, force, temperature, and cause rainfall. Okay, that is precipitation. What is precipitation? It is it's given there, I feel. Precipitation मैंने आपको explain किया था ना. That is, in India, almost the entire rainfall is brought in by the advancing southwest monsoon, June to September, and retreating northeast monsoons. Areas of heavy rainfall have more dense vegetation as compared to areas of less rainfall. Then, have you ever thought as to why forests are important for human beings? Of course, forest की बिना हमारा जीना इस अर्थ में मुश्किल था. फॉरेस्ट भी हमारा लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. फॉरेस्ट आर renewable resources and play a major role in enhancing the quality of environment. They modify local climate, control self-erosion, regulate stream flow, support a variety of industries, provide livelihood for many communities, and offer scenic panoramic view. They control wind force and temperature and cause rains. They provide humus to the soil and shelter to the wildlife. India's natural vegetation has undergone many changes due to several factors such as the growing demand for cultivated land, development of industries and mining, urbanization and overgrazing of pastures. देखो वहाँ पे certain activities भी दी हैं पेज नंबर 43 में. Celebrate one महोत्सव in your school locality and plant a few saplings and notice their growth. बहुत खुशी मिलती है जब आप कोई प्लांट ग्रो करके आए हो कहीं पे भी और थोड़ा टाइम बाद आपने देखा कि वो ग्रो हो रहा है. You will feel very मतलब बहुत आपको अच्छा लगता है. You feel very relaxed for that. Then the vegetation covers of India in large parts is no more natural in the real sense, except in some inaccessible regions like the Himalayas, the hilly region of central India, and the Marusthali. Marusthali, पता है what is Marusthali? It is a desert region, I suppose. Marusthali, yes, it is a desert arid region. Marusthali, desert arid regions. Okay. The vegetation in most of the areas has been modified at some places or replaced or degraded by human occupancy.
यानी ह्यूमन ऑक्यूपेंसी, ह्यूमन की नीड्स को पूरी करने के लिए, ह्यूमन अपनी नीड्स को पूरी करने के लिए जंगलों को काट रहे हैं, वहाँ काफ़ी कुछ ग्रो कर रहा है। ओके, दैट इज ह्यूमन ऑक्यूपाइड करता जा रहा है फॉरेस्ट एरिया को, डिफॉरेस्ट कर रहा है। तो पर एक तरफ से बहुत बैड है, लेकिन करें क्या, पॉपुलेशन जिस हिसाब से बढ़ती जा रही है, ह्यूमन वांट्स, ह्यूमन को भी अपना एवरी सर्वाइवल के लिए सब कुछ रहना एंड एवरीथिंग इट वांट्स, राइट। सो you can see the activity, study the bar graph, figure 5.1 and answer the following questions. Name the state having maximum area under forest cover. Name the union territory having minimum area under forest cover and why. Then do you know, according to Indian State of Forest Report 2011, the forest cover in India is 21.05%. Now we start with the type of vegetation. See the bar graph you can see on page 44. एक ग्राफ आपको दिया हुआ है, सारे ऑल स्टेट्स प्लस यूनियन टेरिटरी को मिक्स करके। सी एरिया अंडर फॉरेस्ट कवर, इसमें अरुणाचल प्रदेश में ज़्यादा है, गोवा है, हिमाचल प्रदेश, केरला, मणिपुर में बहुत ज़्यादा, मेघालय, और सबसे हाईएस्ट देखो मिजोरम, मिजोरम में हाईएस्ट है सबसे ज़्यादा मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर में है, मेघालय है, मिजोरम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, देन यू कैन सी त्रिपुरा, then Andaman and Nicobar Islands and Lakshadweep. Maximum area under forest cover. Okay, then we go to types of vegetation. That is, the following major types of vegetations may be identified in our country. First, tropical evergreen forest. Second, tropical deciduous forest. Third, tropical thorn forest and scrubs. And fourth is mountain forest, that is mangrove forest. Okay, you can see the map on page number 45. देखो जितना डार्क ग्रीन है सब दैट कवर्स द ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, देन ग्रेइश टाइप है दैट इज ट्रॉपिकल डेसिडस फॉरेस्ट, पूरा इंटीरियर पार्ट ऑफ इंडिया में है ये। देन माउंटेन फॉरेस्ट लाइट ग्रीन, मैनग्रोव फॉरेस्ट एकदम ब्राउन जैसे जंगल के जैसे, एंड ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट, रेगिस्तान, यू कैन सी द कच्छ भुज राजस्थान ऑल दैट एरिया फुल, पूरा राजस्थान एरिया सब ये ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट है। एंड ऑल्सो इन द इंटीरियर, कुछ इंटीरियर में भी है एमपी वगैरह में। ओके स्टूडेंट्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग लेसन है, प्लीज डू रीड द लेसन, बहुत इंटरेस्टिंग और इजीली आपको ये समझ आएगा एज यू रीड द लेसन। ऑल्सो गो थ्रू द मैप्स, जो टेबल्स दिए हैं ऑन द पेज 44, आपको पता चलेगा कि कहाँ पे हमारे पूरे इंडिया में कहाँ सबसे ज़्यादा एरिया है दैट इज़ अंडर फॉरेस्ट कवर, और सबसे कम है पंजाब में, हरियाणा में। ओके, सो I will continue from page number 44 in my next class. Page number 44 of your text in my next class. Just go through the lessons.
tropical evergreen forest, deciduous, thorn forest and scrubs, mountain forest and mangrove forest. Okay, so with this I wrap up my class here. Thank you to all.